Kemudian di dalam kitab yang lain disebutkan bahwasanya Siti Aisyah, istri Rasulullah, bak saboh siuroe geubloe lamiet. Rupanya lamiet nyang geubloe lé Aisyah nyan asoe nuraka. Tertulis dalam Lauh Mahfuz Allah, pat geuteupeue, geutreun malaikat Jibril geusah bak Nabi Muhammad, "Muhammad, nyan lamiet nyang dibloe lé Aisyah lé istri gata nyan asoe nuraka. Peuteubiet lamiet nyan bak rumoh gata, bék na lé lamiet nyan bak rumoh gata." Beudôh Rasulullah yue teubiet lamiet nyang asoe nuraka nyan bék na lam rumoh. Jadi watée di saat geuteubiet, sigohlom geuteubiet geujok peubeukalan lé Rasulullah. Meunyoe bahasa geutanyoe uroe nyoe bunda geujok seukantong kurma. Keupeue seukantong kurma? Adak deuk-deuk ibak jalan singoh na peue ipajeuk. Jadi digeujok seukantong kurma beudôh teuk lamiet nyang asoe nuraka nyan jak. Tiba-tiba lam peurjalanan ibuka teuk kantong kurma ka deuk ipajoh siblah. Siblah teuk ikeubah teuingat eunteuk teuka hék ipajoh lom. Rupanya teungoh ipajoh-pajoh, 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 ipajoh, ka trok sidroe ureuëng tuha nyang teungoh deuk. Ikheun lé lamiet nyang asoe nuraka nyoe, "Kon meunan Pak Wan, nicok keudroe na ju keudeh." Imeuseudeukah, sikhan ipajoh, sikhan imeuseudeukah. Lam detik nyan, takdir Allah, lamiet nyan dari asoe nuraka geuubah menjadi asoe syurga. Mudah-mudahan geutanyoe nyang tem meuseudeukah bak acara maulid nyang lagée rupa, bila teutuléh dalam Lauh Mahfuz Allah geutanyoe asoe nuraka bunda, deungon beureukat tameuseudeukah keu maulid, geuubah lé Allah menjadi asoe syurga.